Ыччат өбүгэтин олоҕун-дьаһаҕын билэр, өйдүүр буоллаҕына, саха олоҕо салҕанан бара туруоҕа. Бүгүҥҥү биэриибитигэр кус хаас атаҕын тириитин уонна балык тириитин туһаҕа таһаарыы туһунан кэпсэтиэхпит. Онуоха Саха Республикатын норуотун уус-уран оҥоһуктарын маастара, бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх Мария Большакова, Егорова биһиэхэ баай билиитин үллэстиэҕэ. Саха ыстаабата суох биэриини көрөр дьоммутугар-сэргэбитигэр дорообо буоллун. Үтүө күнүн, Мария Мария Николаевна. Аха, дьэ, бэҕэһээҥҥи биэрибитигэр биһиги эһиги быыстапкаҕытын көрдөрбүппүт, онтон дьэ бүгүн мастер-класс ыытаары олоробут. Онуоха дьэ бу көтөр атаҕын тириититтэн оҥоһуллубут ханнык оҥоһуктар баалларый? Ити бу кус кус арааһыттан ити анды нууччалыыта чирок диэн хахалыытын өйдөөбөппүн мас куолай диэн быһыылаах атахтарыттан уонна это хаас куба атаҕыттан бу суумкалары тигэбит он ийэбин кытта уонна ити жилет тикпиппит. Бу илиибэр тутан олорорум бу ханнык көтөр атаҕай? Бу анды. Чүөба бэйэтэ маннык хайда эрэ туох ойуулаах курдук. Ону бу бэйэтинэн бу природнай айылҕатын туоҕунан киллэрэммит, кыратык боҕуруолаан били сииктэринэн холбообут сиикпитин хабаммыт боҕуруолаан биэрэбит. Чон бу маннык красивый баай үчүгэй баай хумка буолар ураты. Оннук айылҕаттан бэйэтэ маннык өҥнөөх, дьүһүннээх буолар дии. Айылҕаттан бэйэтэ. Ону кытаанах буоллун диэн иһигэр тугу туппуккутуй? Бу манна туох картон. Элбэх атаҕа киирбит О, элбэх. Эп, аха, онтон дьэ манна оҥоһуктар элбэхтэр диэтибит. Бу ханнык көтөр атаҕын тириититтэн? Куба. Кубатаҕа үөһэ халымаҕа куба наһаа элбэх үөскүү сылдьыбыта биир бириэмэҕэ онуттан браконьердаабыттара буолуо конечно ону бу ыыппыттара. Манна хас куба атаҕа киирбитий? Икки куба, ону түөт атах. Икки куба атаҕа. Арыы маннык улахан буолар да? Да, арыы улахан буолар маннык. Сөп, аха. Онтон дьэ өссө бу биир эксклюзивный суумканы эмиэ көрөбүт. Бу курдук оҥоһуктар ханна даҕаны уохтар дии. Бэҕэһээ интернетка көрөммүн киирэн көрө, үөртэ сатаабытым даҕаны бу көтөр атаҕын тириититтэн тигиллибит оҥоһуктар уохтар эбит. Бу хас атаҕа бу маннык буолар. Бу манна эмиэ түөт атах киирэ сылдьар маннык. Икки хаас атаҕа. Ото былыр былыр биһи эбэлэрбит эҥин бу маннык суумка, матаҕа эҥин тигэ сылдьыбыттар, тигэллэр эбит. Ону бу эмиэ хөргүтэн диэн тохтуһа сылдьабыт ийэбин кытта. Бу ийэм маҥнай аҕалаабыта, ыраатта аҕалаабыта маны. Онто итиниэхэ билигин үөрэтэр, көрдөрөр. Ну, конечно, били сүлэрин эҥин улаханнык өссө сатаабаппын мин. Күүһүмдэ тиийбэт курдук. Ну, хин туох эрэ табыллыах курдук. Сөп, аха бу хаас атаҕа, онтон бу куба атаҕын тириитин сүлэннэр дьэ бу курдук көрүөхтэн кэрэ, ханна даҕаны суох эксклюзивнай ураты оҥоһуктары бу Мария Николаевна ийэтинээн Елена Петровналыын тикпиттэрин бүгүҥҥү саха сатаабыта суох биэриигэ көрдөрөбүт. Санатабыт биһиги быһа холбонууга үлэлиибит. Онон ыйытыылаах буоллаххытына Макс сыһыарыыбытыгар суруйуҥ уонна биэриибитигэр кыттыһыҥ диибит. Бу маннык заготовка оҥоробут уонна заготовка оҥороммут бун холбоон ити суумкаларга эҥин туһанабыт. Онно ити биир эмиэ кыра сумочка турар. Бу эмиэ бу анды атаҕын тириитэ. Атаҕын тириитэ. Анды оччотугар хаас уонна куба атаҕынаар кыра буолар да атаҕа. Аха, то бу бу ман маннык оҕус буолар аһын. Э уонна бу кэннигэр бархаты кытары дьөреле. Дьөреле. Ону дьөрелерге ханнык бар материал кытары бу көтөр атаҕа барсар дуу эбэтэр ханнык баҕарар ханнык баҕарар Только өҥө өҥүн кырып эмиэхин биир тохтуоххун наада, көрүөххүн наада. Көрүөххүн наада. Уонна бу араас оҕуруоннаан дьэ бу курдук киэргэтэн сиигин сиигин сабан киэргэтэн биэрэххэ сөпчи. Сөп аһаа дьэ Мария Николаевна онтон дьэ аан бастаан көтөрбүт атаҕын хайдах таҥастыыбытый? Аха. Көтөр атаҕын буоллаҕына сибиэһэй атах үчүгэй. Бу миэнэ буоллаҕына былырыыҥҥы морозилка аһыппыта. Бу маннык буолар хаас атаҕа. Маны буоллаҕына биһиги тохтуурбутугар бу маннык хытыы быһахтаах буолабыт уонна маннык плоскогубца кыра көмөҕө диэн ону бу кыра тарбаҕын маҥнай быһыахпытын наада үһү би туоҕуттан хоҥуннарабыт маннык хөп быһылдьар уже онтон маннык бу туоҕунан кииллэрэн маннык кииллэрэн маннык быһабыт быһан барабыт тириитин хоҥуннарабыт да баата бу маннык быһабыт Биир өттүн маныаха диэри быһабыт, онтон биир өттүнэн маннык быһабыт эмиэ. Наһаа эрэйдээх, тем более бу хибиэһэй буолбатах, ол иһин уже куһаҕан баайытык тохтонор. Маннык быһабыт, быспыппытын кэнниттэн быһан бараммыт маннык дьэ үһүлэн барабыт. Бу кыра-кыралаан бу плоскогубцанан көмөлөһүннэрэбит, быһаҕынан көмөлөһүннэрэбит, маннык быһыстаһытарын эҥин көмөлөһүннэрэн көмөлөһүннэрэн бу маннык буолар. Бу хоҥуннарабыт. Аха, бу маннык уже тохтаан бу маннык кэллэххинэ уже иһин түргэнник тохтуур. Маннык тардан иһиэххэ бу. Уже манна үчүгэйдик кэлэр бу. Бу. Бу кэллэ уонна бу буолла. Төһө ыһымнаҕас эбитий? Ар ыһымнаҕас эбитчи. Ону хайдан хаалбатта Мария Николаевна? Бу хаас атаҕа үчүгэй. Бу маннык кыра туох кустара тахтара хайдар. Нежнай туох буолар. Бу маннык буолар. Маны буоллаҕына маннык дэлби сууйабыт. Бу туоҕун барытын быһаҕынан эмиэ ыраастыыбыт. Ыраастаан бараммыт сууйан, үчүгэйдик сууйан, мыылалаах, шампуннаах, били сытын арыы туохтуур курдук уонна доскаҕа кыра оскуоманнан маннык тоҕоһолооммут тардан кэбиһэбит. Хатарабыт да? Хатарабыт уонна. Ол хаппытын кэнниттэн где-то сутки хатар. Ол хаппытын кэнниттэн дьэ ыламмыт илитэбит, илитэн бараммыт, дьэ имитэн барабыт. Имиппитин кэнниттэн бу маннык буолар. Бу. Эмиэ чараас ымнаҕаспа буолар эбит Ону имитэргэ атын кыыл тириититтэн төһө уратыный? Бу кус атаҕа еще ничего. Ити балык туоҕа кытаанах. Тириитэ. Аха, тириитэ. Манна балык тириитэ быһытар дьи? Балык тириитэ буоллаҕына, аха, ити туох. Эмиэ итинник же эмиэ төбөтүн туһунан чулку курдук били быһам төбөтүн туһунан маннык туоҕун быһабыт уонна чулку курдук устан ылабыт. Устан ылабыт. Бу сыалыһар тириитэ бу маннык Бу имитиллэ илик хаҥ эмитиллэн эрэр. Онно буоллаҕына бу устан ылан бараммыт буоллаҕына эмиэ дэлби хууйабыт үчүгэйдик. Эмиэ наһаа сыттаах эҥин буолар. Бу билигин наһаа сыта суох дии. Туохтаан мыылалаан, хаһайыстыбаннай мыылалаан, шампуньнаан эҥин хас даҕаны ууганнык хайҕаан сууйан бараммыт эмиэ доскаҕа тардан бараммыт хатарабыт. Хатаран бараммыт уже мыыланнан илитэ-илитэ маннык имитэбит. Ол имиттэхпитинэ бу тайах туохунааҕар тыһынааҕар кытаанахтык имиллэр. Бу маннык көрдөххүнэ ханнаас курдук дии. Но имитэргэ була наоборот кытаатан иһэр, кытаатан иһэр, онтон дьэ онно маннык буолар. Таҥас курдук буолар тири курдук дии. Ону тугу туһанаҕытый холобур имитэргитигэр абыс В основном на мылалааху Ууннан уоннаттан кефир эҥин тохтуохха сөп даҕаны ийэм билин кэнникки кефир куһаҕан эбит диир. Уонна туох эҥин туттааччылар дии шампунь? Шампуньнан туттабыт били һытын эҥин арыы туохтуур курдук. Үтүрэр курдук. Аха дьэ имиллэн бу бэлэм буолла. Онтон халгыы дьэ хайдах хардыыбытый? Тугу оҥорон таһаҕалаан дьэ бу хайдах барарый? Туоҕунан буоллаҕына кус атаҕынан бу маннык киэргэлэҥин оҥоруохха сөп бу маннык диэн уонна бу маннык брошка брошка тухтаан маннык оҥоро туохтуохпун сөп уонна бу же брошканы ылан маннык туохтуубун манныккынан баран уонна эмиэ кэтиэххэ сөп диэн Бу курдук дьэ эксклюзивный киэргэл буолан тахсар буоллаҕа дии. Уонна бу эмиэ киэргэл оҥорон испитим. Бу анды атаҕына бүтэлик. Онтон дьэ маннык бу атахтары ыламмыт маннык көрөммүт маннык тохтуур буоллахпытчы. Бу например бу мэһэйдиир бу атахтара эҥин маннык мэһэйдиир эҥин ону маннык линейканнан эҥин тохтооммут быһабыт быһаммыт маннык холбуубут бу боростуой туох Сиигинэ. Сиигинэ. Холбоон таҥас таһаарабыт гынан. Уонна бу брошкаҕа эҥин маннык заготовка оҥоробут. Заготовка оҥоробун, оттон бу фетр клей диибин. Фетр клейдээн бараммын билиги киэргэтэрбэр маннык киэргэтэрбэр эҥин фетр аһуох хайа барыаҕа, ол иһин фетрдаан баран фетрга клейдиибин бу маннык кристалл прозрачный диэн момент клейинэн клейдээн бараммын дьэ манна хайдах баҕарар киэргэтиэхпин сөп туоҕунан оҕуруоннаан көмүс сабынан быышапкалаан эҥин хайдах баҕарар ким хайдах фантазиялааҕынан буоллаҕа дии бу маннык эмиэ бу заготовка сылдьар бу эмиэ түөс туолгар эмиэ маннык заготовка сылдьар ону бу манна фетрга килиэйдээн Мария Николаевна, дьэ билигин килиэйдээн көрдөрүөххэ. Килиэйбитин хайдах хөпкө биһэптий? Фетрга битер биһэптүү битер бу Манна биһэбиммин хөп. Ман булаана мен көрөбүн маҥнай билүүчү хөҕү ылар хатыр боллаам ди. Ону бу харата мэһэйдиир, ол иһин ламмын харатын маннык быһан кэбиһэбин. Бу брошка, например, брошкаҕа ону маннык тохтааммын быһабын. Бу, бу наада буолуо. Туохха эмэ маннык куһуочуктары бырахпаппын букатын. Ону манна эмиэ үчүгэй баайдык кыраһыабай оҕус гына маннык тэҥнээн биэрэбин барытын, то кыратык. Биир манна бэйэтин хайдах үлүллүбүтүн природнайын хааллара сатыыбын. Уонна дьэ бу манна Клей Клей, клейбин туохтуубун. Тоҕобун, кыратык биһэбин. Ону бу оҥоһуктары оҥороргор барытыгар бу фетры туттаҕын дуу биитэр бу брошкаҕа эрэ дуу? Брошкаҕа, украшениеҕа эрэ туттабын. Оттон сумкаҕа булла бэйэтинэн барар. Уонна маннык клейдээн кэбиһэбин. Кыратык хатыгар диэри тута түһэбин. Ол тутан баран, тохтоон баран маннык быһабын. Петрын. Ону бу айылҕа материала дьэ төһө истигэн эбитий? Истигэ. Аха, үчүгэй. Бу бу сатааны хөбүлүүбүн. Билиһим наҕа сеңин буолан, тигэр бэрдэ чө мен били хүүтүгэ хуох истэнэбин, хүүтүгүнэн букатын кыйын туттубаппын. Ол иһин миэхэ маннык туох үчүгэй хымнаҕас. Уонна бу көтөр атаҕын тириититтэн оҥоһуллубут саамай улахан үлэҕит хелиэт буолар дьи? Хаамы улахан үлэ ийэм киэнэ полностью комплект этэ. Жилет, шляпа, перчатка, итаатах таҥаһа. Ону ити ханнык эрэ ыһыахха быыстапкаҕа туран ардах түһэн бу уу туоҕа курдук эмиэ даҕаны ууга ууттан куттан ыһыахтаах курдук батта ну тоҕо эрэ испортилась аха Дьэ бу маннык хатар хатар ол хаппытын кэнниттэн кырыйабыт кырыйан бараммыт дьэ манна оҕуруолаан эҥин киэргэтэн бараммыт ити туоҕун брошкабыт ханна барда бу манна застежкатын иһигэр туоҕугар манна иһигэр тигэбит тигэн бараммын бу кожа эмиэ бу тирииннэн маннык кытаатыннаран биэрэбит да килиэйдиибин били кэннэ кыраһыабай да буоллун курдук били хандара маннык хаалар оччо тоһуох буоллаҕа дии онно боҕуруоннан эмиэ оплетайдаан биэрэбин Күндү хаһайкалар дьэ эһиги бу көтөр атаҕын тириитин быраҕан кэбиспэккэҕит бу курдук туһаҕа таһаараҥҥыт эмиэ дьэ ханна даҕаны оһуох киэргэллэри оҥоһуктары айан тутан таһаарыаххытын сөп Онтон дьэ аны балык уҥуоҕар киирдэхпитинэ манна эмиэ олус кэрэхсэбиллээх киэргэллэр сыталлар дии Мария Николаевна аһаа бу ханнык сыалыһар сыалыһар уҥуоҕа көхсүн Туа, ону бу ол иһин бу улаххан. Бу арыы буллаҕына эмиэ. Улахантан кыраҕа диэн бу манна араас уже ыалыһарта хаҕалаан да чиир да баар, уомул да баар, туох да баар Ону бастаан бу араҕас өҥнөөҕө буллаана ыһаарыллыбыт балык туоҕа бу диэн бу буллаана уже буспут балык туоҕа диэн бу бу өҥнөрө атын-атын буолан хаалар. Маны хайдах буһарыллыбыт барсары холобур арый кытаанах дии Бу маны буллан биһэмиэ тохтуубут ууга илитэ түһэҕин суутка икки суутка да туруоҕун сөп очоодун булан маннык арый туох маҥхайан кэлэр кырдыр ол туохтаабытын кэнниттэн инчаай эрдэҕинэ шыыланнан маннык туох хайаас оҥоробут бу уонна бу хайаҕастаан бараммыт хатарабыт хаппытын кэнниттэн маннык дьэ тиһэбит Ол үчүгэй киэргэл буолар дии. Бу эмиэ балык тириититтэн уонна балык оҥоҕуттан сылдьар. Бу ряпушка кыра ити кып-кыра туохтар. Ити кыран буоллаана маннык туох иннэннэн уже хайаҕастаан. Хымнаҕас Оҕуруо курдук. Оҕуруо курдук. Оччотугар холобур бу кыра уҥуохтары маннык бысталаан баран эми ортотун дьөлөн баран оҕуруо курдук туһаныахха эбит. Марина Николаевна тонча бу ханнык балык Эмиэ бу сыалыһар. В основном барта сыалыһар. Туоҕунан туттабыт бу эмиэ сыалыһар. Бу маннык эмиэ киэргэтэн, оҕуруолаан бу ийэм тикпитэ. Бу маннык сиэптээх эҥин. Маннык туохтаах. Төһө үйэлээх материал оҥоһук буолар олуй? Ой, дьахайдаах эбитэ буолуо, ийэм кэпсииринэн буолуо, пока сылдьаллар бу ийэм кэпсииринэн билиги оҕо сылдьаннар урут үстүөкэлэҥин хуох буоллаҕа дии. Ону бу балык тириитин имитэннэр бэйэ-бэйэтэ холбуу-холбуу түннүккэ тохтууллар үһү, хабаллар үһү. Ону өйдүүбүн диир. Уонна дьэ бу эмиэ балык тириититтэн Бу эмиэ балык тириититтэн хопуоската, бу маны буллана ыһыах диэн ааттаабыппыт. Бу сэргэ турар, киэргэлэ, эмиэ оҕуруоннан быышапкалаах эргэ. Онтон бу буллана балык оҥуохтарынан туохтаах халама курдук. Онно бу күн көрсүүтэ диэн, онно бу оһуохайды сылдьар дьоннор. Бу барыта били оҕуруоннан кыра бисерынан. Ону бу оҕуруо бу тириигэ хайдах анньыллар эбитий? Бу манна бу манна эмиэ ити уже кыра туох таҥас тутан биэриэххэ наада. Бииргэ бу туоҕу кытта тириитин кытта бу манна таҥас тутан баран таҥас таҥаһы кытта бышапкалыыр. Бэйэтинэн туохтаатаххына манна хайа бара сылдьыаҕа. Хайда мен хаалын хөп буоллаҕа дии. Оны ханнык бар таҥаһа тутуллар дуу эбэтэр Чараас сиитэ эсэҥин. Бу дьэ атахтаҥан төһөр тикпити кити Бу маны наһаа өр тикпэтэҕэ. Бу ийэм бэйэтэ эмиэ тикпитэ. Ким түргэн тикпитэ. Только бу хайдах киэргэтэрин өр баай толкуйдаабыта. Онно эмиэ иккиэн туохтааммыт дьэ манныккын оннуккун диэн. Уонна дьэ бу уллараҥыт олус эмиэ Бу эмиэ биирдэ кэтээччи. Кэтэрэ этэ. Билигин уже кэппэт. Дьэ, бу курдук балык тириититтэн тигиллибит атах таҥаһын бүгүн эһиэхэ дьоммутугар көрдөрөбүт. Мария Николаевна, дьэ, эһиги төрт уус дьоннор буоллаххытчы. Эбэҥ эмиэ истэммитэ диэбитиҥ, хос эбэҥ. Эбэм, хос эбэм, хос-хос эбэм бары иистэнэллэр. Оччоҕуна эһиги бу талааҥҥыт көлөннеттен көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр буоллаҕа дии. Онуоха дьэ бу бүгүн биэриибитигэр Мария Николаевна ол интэриэһинэй экспонатын эмиэ аҕалан көрдөрөр. Хос-хос эбээбиттэн кэлбитэ миэхэ. Бу маҥнай хос эбээбиттэн эбээбэр, эбээбиттэн ийэбэр кэллэҕэ дии. Бу буолар ийэм кэпсииринэн былыр ити булчуттар ийэм дьонно даҕан ийэм дьоно аҕатын да өттүнэн ийэтин да өттүнэн кинээстэр эбит. Уонна була булчуттар били американецтары кытта түүлээх хайыҥын онманы атастаһаллар буоллаҕа дии. Онуоха бу атастаспыт туохтара быһыылаах диир. Онон бу буллаҕына для рукоделия диэн. Набор для рукоделия 1870 сыллааҕы. Бу манна бу барта үрүҥ көмүс, бу игольницата, маннык иннэ угуохха сөп диэн. Бу барта били уже алдьаммыт, сүүтүктээх маннык. Бу кыптый эми үрүҥ көмүстээх. Аха, кыптыйдаах эбит үрүҥ көмүс. Уонна бу били для вышивальщицы эҥин диэн быһыылаах. Бу иһигэр буоллаҕына астаххына бу туох баар маникюрный набор. Уонна маннык кыптый эмиэ барыта үрүҥ көмүс. Бу манна бу маннык кыра ключиктаах, бу ключига булана үлэлээбэт буолбут. Ону бу хайдах эрэ гынан реставрациялаппыт киһи диэммин баҕа санаалаахпын. Хайдах буолар, ону бу оттон биһиэхэ кыыстан кыыска көһөр диэн, иистэнэр кыыска. Ону билигин мин биир эмэ сиэним иистэннэҕинэ эҥин онно уже көһөр буоллаҕа дии. Оччотугар дьэ бу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн история кэрэһитэ буоллаҕа дии. Мария Николаевна, өссө биир оҥоһукпутун биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсээбит халаар кымыппыт. Онуоха дьэ бу балык хатырыгыттан тигиллибит сумка дии. Бу балык хатырыга собо. Собону ыраастаан баран эмиэ ууга дэлби илитэн, мыылалаах, порошоктаах ууга илитэн, эмиэ сутканан туруоруохха сөп. Наарыы маннык хыддыыр, маҥхайар. Ол тохтообутун кэнниттэн хатараҕыт эмиэ доскаҕа бардын. Хытыаран ол хаппытын кэнниттэн дьэ бу килиэйэҥин туппат таҥаска манна икки бу хатырыкка иккилии манна хайаҕас оҥороҕут киэһэ э үөһэттүгэр ол үөһэттүгэр оҥорон баран бу пайетка курдук дьэ тигиллэр. Сүрдээх отой ювелирный үлэбитчи. Бу таҥаска пайетка курдук тигэн баран онтон уже сумка гына оҥорор буолла. Бу арый улахан хобо хатырыга быһылаахты. Аха то биһи үөһэ халымаҕана улахан соболор маннык. Бииттеригэ кэни ылан кибэр ол туохтар. Ону бу дьолоҕоһун тугунан Шиланнан. Шила эмиятынан размера туох буолар, хиннигэ, сары туох эҥин онну бартын туктаан Онтон дьэ бу айылҕа материалынан үлэлиир киһи айар, толкуйдуур уонна фантазиятын да уһугуннарара буолуо дии. Да. Эһиги үксүн айылҕа материалынан үлэлиигит Да, айылҕа материалынан үлэлиибит. Потом биһиэ туох да хаалбат диэххэ сөп. Бартын туохтаан даже били балык туох оҥуохтарын эҥин бартын оҥуоҕун бырахпаппыт бартын хууйан илитэн онон ийэм урут хартыына эҥин оҥорор этэ килиэйдээн маннык туохтаан Бартын туһаҕа таһааран бартын туһаҕа таһааран Биһиэх бу көрөөччүлэр бит хоруйбуттар көтөр атаҕын тириититтэн оҥоһуллубут сумка төһө ыйааһыннааҕый диэбиттэр. Аһоох ыйааһына аһоох. Обычно эти тирииттэн оҥоһуллубут оннооҕор арый чэпчэки. Ыйааһына аһоох. Ыйааһына аһоох дии. Эп аһаа холур бу тугу тутан көрдөхпүтүнэ баар оһоҕо биллибэтти. Мария Николаевна, онтон эһиги бу төрүттэргитигэр эмиэ уус дьоннор бааллар диэтигит, бары тарбахтарыгар талааннаахтар. Онуоха дьэ эн санааҕар бу талаан киһиэхэ айылҕаттан бэриллэр дуу эбэтэр киһи хайыннарыан наада дуу? Отон айылҕаттан бэриллибит талааны хайыннарыан наада. Айылҕаттан бэриллибит талааны утай хайыннарбатахына тугун биир хатаабат буоллаан диэн. Барта үөрэнэ, көрө сылдьыахха наада. Ити билигин үчүгэй диэн мастер-класс эҥин диэн элбэх, онно сылдьаҥҥын үөрэнэр буоллаан диэн элбэххэ. Онтон дьэ бу бэйэҥ билиигин көрүүгүн ыччаттарга хайдах тиэрдэҕиний? Бу маннан ытын ким биир биһиги дьоммут эргэбит оҕолорбут бу тириини балык тириитин таҥастыыр игин билиэхтээхтэр буоллаҕа дии. Ото билиэхтээхтэр, конечно, только мен буолаана пока маннык мастер-класс эҥин диэни биирдэ да биэрэликпин бу туохха учуутал туоҕум суох быһыылаах миэхэ хотя аҕам учуутал этэ ону миэхэ учуутал туоҕа бэриллибэтэх быһыылаах ону кыайан да үөрэтии суох курдукпун онно хайдара кыбыстабын даҕаны быһыылаах куттанабын даҕаны диэххэ дуу Уонна дьэ бу көтөр тириитин хайдах дьэ оҥоһуллубут көтөр атаҕын тириититтэн оҥоһуллубут малаһалы хайдах харыстаан илдьэ сылдьыахха наадалай ууттан куттанар диэтиҥ дии сииттэн куттанар дуо Сииттэн куттанар дьэ. Манна бартын биһи биирдии-биирдии бартын суулуубут. Ахан туохтааммыт бэйэ-бэйэтин кытта маннык хаалыы ууран кириспэппит. Бартын биир-биир по отдельности уулаан бараммыт, коробкалаан бараммыт балкоҥҥа барда турар. Ууран кэбиһэбит. Уонна дьэ бу балык тириититтэн уонна көтөр атаҕын тириититтэн оҥоһуллубут экспонаттары эһиги бу музыка уонна фольклор музейыгар кэлэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Манна Халыма суһума диэн быыстапка ыытылла турар. Онуоха дьэ бу ийэ уонна кыыс үлэлэрэ бааллар. Мария Николаевна бүгүн быыс булан биһиги биэриибитигэр кыттыбыккар махтанабыт. Өссө даҕаны айа тутаһырыт. Онтон күндү көрөөччүлэр, манан саха хатаабата оһох биэрии бүгүҥҥү үлэтин түмүктүүр. Асын бу бириэмэҕэ эмиэ көрсүөхпүт.